Этихасардан кундикра чилер бит баргатин кельбит урин тунах ихтернан и тити кистинник агдлибин. Бүгүн хасарда биги устар белохпит Нургуяна Сутакова сайин ден мастерскайгар уйлжитты келен ол робот. Бу мастерскайга тон олу сэлбах мастер-кластер ыталлар хастаганы хайысканнан онтон бүгүнгү тахары утыгар биги бу мастерскай терияйчте Нургуяна макраме хайысканын тугунан кепсега ону тене ого кругугун сайин кругугун тугунан сырдатыйга. Баргатыгар өсөбидде өтүйө сырданнан биги билигин агас эфирге үлелей олоробут. Бутаксан турар ватсап нөмер битигер бейгет интерегергевит ыйтылыргытын ыйталан биги веребитигер кыттыгын ол курдуготтан жа үгес болурун курдук бир сивититтен сагылыкка дейк кадооттон биги веребитигер хаста даганы кыттыгын жыбыта Нургуяна усталаана хергитче тихасарданнан. Тихасарданнан. Ага, жа. Ханатар эбит булахна бу мастерскайгын арымыдын сыл керене болды де, жа то ханга олар елар баллары. Ол кылдык но бир хыл болох субыты бит. Ага, булырын боллагана олар мынык сайынгы курхоктан хаглалыпыт боллах бутна. Билеген эми олох курхокпут толан турар этергелды оголору хайынгы кемге хайыннарырга буланнахпыт. Ага, дети курхок тогунан агырдатар эбеп боллакка дейк чиңетен. Ага, кепсир боллакка. Холору буллана бийеха 10 күннах. Икиттен алтаарлы төрт час курдыхын жалар олырхы. Арас маннык мастер-кластыр итавыт. Холору бастыгы күннер еркәленнер бу курдык сумкага кенелер урхуйдуулар. Ага. Наа шидик бәйлер маннык сөбүлүр геройдарын урхуйдуулар. Антон икис күнүгөр макарманын сумка баябыт, үс күнүгөр мыйлан оробут, ол курдук хаңаттан хаңа мастер-кластыр көйөр дебит. Олар бу делбе астыналар хаңа хүрән була кинерге. Ага, астынан үрән көдөн элиту турда желер тиелдер. Жегаттан олар уақыттағар бұманнык қастағаны қайысқаны бағылан кеуер болақтыр еді? Аннык. Қас күнне ақылағыр? 10 күнне. 10 күнне ақылағыр. Оларда понедельниктен пятница адлы, 2 күн ғанеда бұд, ондан 2 неделі күрдік болдаға дей. Оны бұғығар болдағаны оғылыр бүтін үгілді бүді. Студия танцев бар, манны бейгар ойомы тұғар, чүп-чүгас барты шуи бағайы. Олеген ол кемне күрді ғанедамын барын үгілдіңін лавыд. Ондан кәмімет әме же ардығар бәйіп тағаны асыстамы тағы бұд. Наға астыналдар, олеген. Шы байы. Бәйіп тағына олар күттілер бүтін хай әуілі бүт. Ода қас астарыптан олағыды, қас класс күлері. Икі жастақтен бар хүп, 11-тен 1 жас күділі. Ол бұланы 6 аралардың үйе, 10-тон 2-тен 6 аралы ағыс астарыптың үйе. Ары ұлаған оқылар. Ары ұлаған оқылар. Бәлергер хүпті бәстенлер деймед. Оңы-оңы жаманны бігі жүй байды күні Манна меха буллана художницы кыстақпын. Кене буллана оғылыр ұрғы түр көверетер. Онтан бұ бәйін бұй илейінен макраманан мұлан ұрғыр көверетер. Иккен маны қол бұйсы әнжанын жабыд. Онтан әте күрғоғын қолбыра оныс күне бітті. Онтан әме икістен, үйістен, ханға набордары ұла тұрар. Ханға набордары ұла тұрар. Білеген буллана бұ тоқпыдығыр олық оғылар бұ толан тұралар. Үйіс, ікі сезон мұт бұ отыйын бастығы күнттен халынар. Әме он күннәк. Оны бігеға дәлбі атын білі орайонлардан кәлілер. Білейін, Рахбайтын тексеттен кәлбіттірі олар. Мирнайттен кәлбіттірі. Чөбайды кәрелер бігі Мирнайттен кәлі әрхеджавыд дейін маннық білсер елер. Оңқырдып. Атын олы сартын өмей кәлелдер. Наға чай дейтін, республика бет арас мұндықтарыттан бұл күрдік мастерскайға тұн әлбаққа үйренен саңыны білен тақсар болуақтыр. Қаз видео оған бір таланнақ болыр, ол таланын арияркі бігі көмілі өвід. Оны бұллағаны оғылар қолуыра арас мұндық түгі ұрғыт кемер ұрғыт тұр, кемер әлейтінен орын байырын әуілер, үші байдық анкета ұлттыр Байын бағарар, кенір ойды бағарар, ден оны көрімміт, әме мұнды күрдік олардың бері әвет мастер-класты, атын саңа мастер-класты келдерін бері әкпітін. Қол бұра, бұ сезуыңы ұланы бейіға тоқ мастер-класы келді, аңа күмағыны саңарындар. Икестің бері. Икестің бері болаға дей, оның мастер-класы келді. Қол бұра, бастығы күнігер болағаны переработ Әмі интерегінен бағайын бірдісі. Әмі көбетті, чон ол мастер-класы қастағаны күні ара-араңыд, әткірғытқаға тие
болар була тимиге. Нахаша иди. Дякылгасты капсайда кына итинник. Онтан жа билер бі курдук эн макрамынын жарқтанағын. Оны да анаты арас қайысқаларынан эме ұлтсаңын. Оны маны оңырғын де. Жа тугу оңырдун, тугу көттіру бітей басында. Боллағана тух. Эко сумка дем болар хэп. Хөтүлі барыр бұтыр иде барабыд, әтіргілі келеп олар бұтыр иде барабыд хэп. Кене бұла маннық ырас болар, нағай чүгей. Манна оғылар бұтыр бейі ұруғиды табыд, онтын бүгін макрамынан келгет еқпіт. Ол көрдіңдің бұл маннық туғынан да келгет еқпіп. Мас оғыруынан да келгет еқпіп, арастық бай еқпіп, маннық ұлақан дегіна бай еқпіп. Только ұлақан болаған кене ұяғынақ бұғай болар. Эндеке арай хайыру, яғаннан берер. Яғаннан берер. Оны бұллағаны хайыбыд. Бұллағаны тоқ қолабор күрді көрдірі өкін бағарауын. Бұ жегінен тоқ себекке қаш болады. Оны бұллағаны маңдық мағаттан сөйрен барамын. Мен ұлан қолабор алан бұлафықанын кәтерден кәйекпін. Отчығына білей, оларды хаджа. Сиомнай. Декоративнай бұллаға деп өттіхін бір. Антын туттан миттақпыны хебеккемін ламуны янкеді хиян. Сезонны күрдік болар бұла қолыбра сайынғы түтігері бұманық шопердары ұланғын кәтейқін әп, дүреләйінгінде, антын күйінгі түрілін себеккейін кергеді. Антын бұл ұлан ме күрікке мини панно олар. Маны ме ұлан барамын, ұлан деген кәбісті. Қайдақ бағар тұттық қойып. Оны үрдің бұл сөйдің сүйірілдер болуға дейін төттірді. Сүйір бұтығар бұлағаны көтірін лауыд, әветер бұл бұлавқаны тұттырауыд. Бұлавқаны тұттырауыд. Бұлавқаны көрдік. Үлін сүйірін барамыд, күрдік сүйін ұлан барамыд. Әмел кетірден кәйек бұтын. Табы ғастақ бай өтті. Онта маңның қырғы элементері макрамы техниканнан байын барын құлбыра таңызға джинсовкаға еңгітірі елеқі бұлғайды. Әші идея бітті. Юбкады джинсерден юбкады байын арас барда болар. Бұл қалың ба материал джинсовка, да? Материалы жүй байын. Бәғат теге ғатты? Бұл ұланы бардың ақасты өт. Бәғат еметті дегенеті еқпінен хөп, анамды беремен әлі. Но короче, бит кыттыгалар хэп, нергуяна. Телефон организатора летнего кружка, пожалуйста, дин. Грибуттер, то багалста режиссер, бутон редактор, бутон габдегюхэ, кюхэ крайна тэгэр билигин нергуяна. Сутакова мастерская немера тахсыга, но тэ бэгэт рейнгэ, цурьянгэт бэлсэрин. Кэнэ хаяндагны пэттэгэ. Сэдаганы анэгэ сезоннар гэр ұлағын де? Набор бара тұрар бұл. Отыйын басты күнттен набор бара тұрар. Анадауын тобыл сайын ген мастерскай 200-300 микрорайонға 16 корпуска бар кетте. Сөп, жа, ағылан еққа. Бе бұллағаны білеген тұхын ұрабытте, кергелін ұрабыт. Оны бұллағана макрамы тұхынан кепсер болаққа арас маңдық саптар бағылыр. Бұл арай қараңы қап, бұл ұлағына 5 мм дақ кен, арай сон дей, бұл ұлағына 4 мм дақ, арай тонкай, бұл кене шторға басыр. Жүй байдық көстір, тонкай байдық көстір. Бұл ұлағына арай маңық тұқы құстық. Яғына. Яғына, ең тұқыстық көстір. Ол еген мен бұл 4 мм дағы өлебін. Ол еген маңының ұруққа. Онтан бұл арай қараңы тұқ бұд, әте тұқ бұғылақ те бұл. Бұл ұлағына үмінеқ. Үмінеқ, ұнына тара атаққыны біле, ұл кемден әдей. Бұл ұлағына тұқ. Білі кестечкаға басыр. Кестечкаға, кестечка. Әбір дәққа кестечкаға басыр бұғы жалдыр. Бұл маңынық алыра әті байбарығығыр арай қаян берір, аралынан берір. Оны бұл тоқ жүй бағай, күрчоғына еген бұл. Бұл ұланым әреккес бағай өп, баға бұл бұларға. Депесит та. Депесит. Оны неге елі көрдеуін болауын мен. Дегінен маңы өбілуін, онты маңы өбілуін. Алихин, бұл депесит. Оның аннық жағы. Ата қолбыра кестешкі ұңырар болақына ол оны кітатынырар тұғыттан, тұғынан апработкалы ханаданы. Кестешкі ұңырар болақпына, қолбыра кестешкіні бігеге штораға ұңырауды. Оны кестешкіні апработкалауып, таран кі бігевді. Тарайыбыт массаж тарақты болуын. Тарайыбыт оны тәңгелін кірген кі бігевді. Онтын біге сәбірдіғ ұңырауды. Сәбірдіғ ұңырар болақпына кене маңық қатан қалықтақ. Форматын тұтуқтақ. Форматын тұтуқтақ. Оны мен туғынан туғанауын. Баттақ лағыны. Баттақ лағы үшін байда қатардан кебе. Оны мен ол кестечікті туғы өбілі әбіне. Бұлын ағым ер.
Суйер, суйер, а надо было хмеролин, хэвердаю влеве. Ага. Ориги номер баппун. Ориги номер баппун. Видим, это барабулых кахепче. Ананнук. А тон кра семяхтерен урок кахеп было, да? Семяхтерен урок кахеп. Ага. Илинке бихе. Илинке бихе. Бастыра урок кахеп маннык. А мне барстой, холбрава маны ламын бие ме. Илинке бихе гэнэ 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 Ди? Ага. Бұл маңны көрдік болар. Көрдік ғорынларды ғақпытын хөп, сақалығы да маңны ғордан бері ғақпытын хөп. Бұл ғақ бұл ғақ қымақ қарабілі ары қайғыстарда ақтықыны қойып ди? Онына үлінке бігерге ары маңны тұғы қоғыз. Сен неге соғыз саппасыр? Ага. Бұл қолы бірақ қаста қауы? Бұл бұллағана 4 мм дақ сап. Алталах миллиметр дах буланы кинет ок гамакка бастыр. Сон буллага дей, олар бу бес буланы өсі сон болар мантын кинет. Нанук. Чамырыңыры көпсет еккен. Ото бу күтік бұдгар турар паннолары, жағайдық бұғылақтық, тоқ материалтын оңыр бұққын көпсен сағылық қадыл. Бұл буллағана улахан әдергілі дженек ергетерге, Орын үрдігер, диван үрдігер ек көпсе. Бұл лағына ари қарыңа хоғыс материаллақ. Сабы өңі ари қарыңа олеген сүрдік істен яға басыр. Манна ме, қолғыры арас қастығынан икки узелнын оңығылды бұд. Бұл күрчуынай, бұл лағын квадратный узел. Онда бұл квадратный узелны неме манны күрдік, оғыру күрдік әме әбен бербіт. Шариктары әмен бербіт. Маны күңірі дегенін түрген. Да. Түрген бағайы. Илейген өреті қаранады. Түрген ұлыстық бірі қайыр күні. Байын ер күні. Байын стақыны баран ері олу де? Баран ері. Онына ұғырғын бен қайдақ бағар түсіраған сөбілі әбітінен ұңырын тұхарарын болу. Анық. Қайдақ бағар бүккінің жеті тұхараған. Арас фантазияң бардың құл бүгін, өлеген, жүйін бағай дегенін. Макраманы бәм осынамной қайсықым бұлайды, наға әбілі өт макраманы байырпын. Ол күрдік, аға, ұлғанды жонлар кәлен өрін әлер, оғылыр дағаны, оғылыр мен ағылыр алыра. Макрамаға? Макрамаға, хөп. Үші байдық сумка білі омыттырауды оғы, телефон ұқтыр сумка. Оны жолыр, олар жолық, бітірен барын бітті бар алын дейіндер. Онтарай бұлырын бір ауыт, арай атын өміне ұсымға алла. Қайы жер барын кістәнің ұрдында дейін. Оны жер барын кістәнің ұрдын. Нағай жүйінде, оны екі сұмқалақ көлімді. Олеген, дәлбәсін алдыр әме. Амана құрық оғылар бүдде тағынна қиым болыр. Бітірен барын бітті бар алын. Бітір кәлін кітәнің ұралы, оны үші байтықшы. Байын барадшылар. Өсейтшілісті тұра, тұның білі үйінәғі стержінірі дейқында, ембер қайынар бұллыға. Анық. Сайдар дейқы. Кәрі бігі сағалыққа. Бұт өтті қапылды өтсе? Бұт өтті қапылды өтсе, мұны күпті бұт қытарды дей. Күпті бұт көстер тұ? Күпті бұт көсті бәт әбет. Білген ағылан беріқтірі тұранылы тұ. Күптің бүтін. Жол кәмге бұл WhatsApp-қа келбет айтыларға әппеттелір оққа. Нұрау болырын, әте ғруппалар күз оғыларға әрі аналлақтыр дұ. Олығыны әтінне берді қатуынан жарқты қосөбі дейін айып бұттар. Бияғы үксін күргіттар әджалар. Күргіттар. Олаттар бұлырын әджі бұттара. Олаттарға атыны мей өреде бітсеп, қол бұра мұйла бар, слайым бар, ол күрдік арас мәне ұрғой бар. Ұрғой бар, дей? Ұрғой бар, оны қол бұра сумкаға мей өбілер геройдарын ұрғой доқтырын сөп, оны полимерный глиянынан мәнік бәлірін мей өбілер бірлог күрдік геройдарын мей. Значок, бірлог күрдік. Оңыралар. Олаттар мей әджатчалар. Оты үксін білейін күргіттар әджалар. Құрайшылар бет интерегерге әбіттер, ато бұл күдік сайын оғылар ұсқуалары, нейін бітерендер жарқтан ұқтырын бағарар бұллықтыр әде. Жарқтақ болаларға ұттан түріп біттері қағылалар. Аннық. Сайынға кәмінге білі ұлғанның өрімәкке үлінен жарқтынарға творческі өттін айынғы рықынады дейіңіз бүн әп оғану. Қолығыра әтерім күрдіққас бидді оған бір таланынақ. Олген кіне бігі маннық дұғын боларын көмілі өвіт. Қайсықатын да? Қайсықатын әнек. Арьен оғану айын.
много молевит. Олина олар бедел бихвлен хиджалар. Он тенджа улханджанго холобра. Час кулавар бутрихи гюнда олар бота. Оно тенге химбир олар гадаганы улханджанго гадаганы арас мастер кластер. Итаганди. Итагат. Улханджанге мия баллар. Олкурдук улханджанер нашидикериен келен идаллар. Улханджану вирдиатто гиллер. Мин буллана улуска оларар кыргыттар эриячилер. Студия ех потом багара выкидчилер, хе? Ага. Ол кыргыттар манна келен мек уйрын ехтерин хеп. Бугурдук ме арас кайсыга келер ехтерин хеп боллага ди. Олата кыргыттар бедерин оларар улустыргар, орайонларгар буманнык бейджи алыны арын ехтерин багаралдар, да? Аннук. Холвара били улахан кейонна манна хаджа херок болады ди. Оно же манна карай ту студия арендахтарна нахчугеди. Чон херге бахчар, чона керага угую буллагади. Керага тарды, юрати, бәлерин хой бұлдарын бұларға көмілі хүйде хандылын. Онта олонлук бұлаңыр деққада, енеке бұлаңыр кыргыттары, түйеретерге деққаду, бен онта кынаккар ұларға хоруна хэджағанда. Оннук меха бұллағына ике кыз үйеріне хэджар. Оннук білеген намно манна корыққа студияларын арайдылар. Сайынғы, аға, мен манна коғылырға аналлақ. Курго каридилар. Хачайди. Албек кетти. Албеммит, аа, чүгей жоннарга бәлерин хоббиларын буларга көмөлөбүт бар. Тон биле, хайдах тохтан сагылырга буллага ди, бир рахаттарда, остуктарда. Рахан сагылырга, рахан бир көмөн ада болачы. Андан же бен туз бен агылырга, мирне кортан көн келбитим дейбин. Мин аа, мирне тен көн келбитим. Нам нова трахл болла. Келем барамын харазы бу студия вынарый бидым. Мен най петнистах болымын алох. Дия гардлы дирем демин. Наша хачысы бы дейте. Олеген студия вын чаттан әтенге лили хетчавыд. Сәбча бу билеген тугу баян салаты бұды, тугу арахата сумкага киргел бұғылақты. Сумкага киргел. Бұл түмік бүт аттақты бітір бұросты алан. Бұл бұллағаны ыламыт балтыра метрі күрдік бұстым хэп, бәм қарақпынан көріммін. Оны кәмей дейбет, саңаға қалатшылар, маннык чөтінай болықтақ. Әй, қай, қай, қай. Әсі бір бұғыққа. Ачаны бес, онына бүттігірі не бес ту, әбітір ағыстық күнек қой. Ағыстық күнек қой, әм. Главный чөтінай болықтық қой. Оны основной узел бұтын квадратный узелы білейін. Аспекке өрмеппет ол күрді кеме байын көрек қой. Аға, жа байын көрек қойын. Дәрі бұлырын күйін эфирдігі жоқ бүттен үргияны. Оны жаманына мен бола қалы олар бұдым. Так, оны қалам бара мәнді келеді. Антон қайысқатын олардың береді. Аға. Көрәтшілер бүт хұриялар, Нұргияны неверін вағысы тағары қыттуден. Хұрый бұттар, көрдіс бүттер, байыр сабынан қайдақ көстілің болуы дені бұттар. Еті үлінке бігер еген байыр сабын ары білі негес. Байыр хаппыллағаны кені көті әджірі. Ол ең дәлбе маннық халғыңа ұйдара әджі әдіғаны бұн, тәлібірі әджі әдіғаны бұн. Наға басы бата болады? Наға кенегеске кейлі де ағылайыр. Ол ең маннық 3 мм дағылар. Бұлай дөт бұллағаны үсі тонкай үст наға жөйді көсті оға. Тұры сыға байдым бұлақ. Дақтыра, бұл маннық ұлым. Бұларысы ғарады қыра маңдықте. Бұл кебін ұлым. Кебін ұлым. Орты көбіттің қамсы пап бұдай. Маңы ұллағына мұнны құрдық тұтты бұд. Маңы бұл ұлан? Ұламыт бұл маңын тағарды. Тақта? Сәп. Сәп. Маңы мейі төбі өлет. Төбі өлет өлет. Наға дәбет. Оғылар күнаға туғалақ сәп өссі көрәтші бәғді күттіғар, дұра болырын, мен ұрайомар студия арияқпын бағарауын қайдақ сағылығын ден. Ұйып бұттар қораққа сұдыр барығықтақпын, қанны көрсен өренеққа сөйден. Антон, мен телефонмар әне әрияқ, номер бір әрияқтын хөп, ватсаптықтын хөп. Әбетір манна студия бар, дәкерен кәліқтын хөп. Бе айыны бұға манна өлі лейбет, оғылырынан
Толанулар ауд. Анта бұл студия 200 микрорайонға 16 корпусқа бар. Солтан чогаз, атын картағыдығар түтеліп өңгөтігер байысқа көріндағытына, қаяндағаны тұтатына бұл ұқыттен әреннері бен. Тұр әме хатамарғымын күннім. Бұл білген бастығығын байдымде. Антан қайысқа бұлар дәбіт. Аны бәт түтінен маны мұнық мұрды бұд. Мұнық оңырам барам бұд. Бұям тұғар хайдзе қағай. Орты бұд олық қамсыз ават. Бұ икі күті бітір ақан түсір. Сөп-сөп. Онтан бейе болағына Хахмат Курдықбай ауд. Хахмат Курдықбай ауд бітігір. Бұ мен байдым бөккені хэн. Аны ламын маннып байдым. Онына икі күтілара қалдыра не хэбін. Бұ балары? Икі күтілара қалдыра не хэбін. Отчығыны кене маннык 3 минут болан қалыр хэ? Кычан 3 минут. Онтан бұллағаны мен арай нағақыры әвітті ханығын. Отчығыны сахыма күрдік қалырығын, онтан білейін аны түхәрәбін өссі байығын. Сәп маннық көтіте дейтті. Көтіте маннық байын ебін. Отчығыны кене маннық түхән ер. Сәп. Маннық байын ер, түхән ер. Оны маннық үші байдық байыларды оқыны кене Әсі маңдық байықпын бағарар әвейттен тақсын еәтті, жөйі байдық. Ата қылабыны бұл основной түміктері өреттіққа, ата үлігін өреттіққа де бара тұрар бұқыла. Маңдық үлігін өреттіққынады. Оны әтергелі білі байыр кіргіттір көрбіқара байылар де, ол құрдық әме. Көрбіқара маңдық байылар оң. Мүшічіне памет Оныттын құлыбыра үлін кебігереді көпсетті бейді, бастыңы байырғаттын әме құлыбыра квадратының өзілмендіған байықы болады. Бастыңын әме бұрыстой, он әлбәқ тағап бар бәд. Ағайы қабыл құлыбыра маңны күлдім деймін, бұ ікке қабы. Маңны қыламын бары тұрған байы-байығын. Отчығына бір кәдеттәк болыр. Бір кәдеттәк болы тұрар, онына ікке сапыламын маңны көме байын түйеріп. Отчығына бәді бастыңа болан қалар. Отағын оттын тұспа елелілері болу, да? Тұспа елелілер. Бұл маңныктарығар елелілер бұл. Үшін бағайдық таққар де, бұл маңныктарығар елелілер тұқтар. Бұл маңнық тұқтарғар, петля құрдық. Кімден түмікте дейді репсовай? Бұ квадратный өзел. Бұ квадратный өзел. Антан мен өттібір тұрар бұ беребіт түмігер бұ панны ұтығынан көпсән. Бұ панны ұғыт болағана ікке өзелтан тұрар, әме квадратный, онына репсовай өзел. Репсовай өзел болан кенен аға кергетер бұ балар де. Кенен аға жөйді кергетер, етінен ақалы дағаны ғоғырыңырық Онтан бұл маңнық панны олар қайдық сұйылды сұтылы хайджалары, оланғын ата тәрәп кәнінің дұл? Маңы олағана ұлханнық сұйба бұд әп бігі. Көбер құрдық әтергілі ұламыт тәбейбіт таққамыт. Халғыңа тәбейбіт. Хұйдақ бұдыны кене бұғыда жынан қалыр. Жаулық кеттейді де тәқпітіне ұламыт елейбітінен сұйық бұдын әп. Бұл бірі депесит хаппытнан? Депесит хаппытнан. Хаппытнан, бағылы бұд мақырымы панны ода, да? Че байды көстерде, аккуратный байды көстерде. Бұл құлыбыра үз тұс-тұс бұтырар бұғалақта, мен көрдіқ күні? Құлыбыра бұлағана, бұл бір палка, палканы бұлағана хайын өріс күтілдір көрдіқ қынады. Палканы? Оны бұлағана наға жөй мұндық әрелевіт. Уға ғұрылығыд, ойу бәді мұнық тұқ мұз құрдық үші байды қыдар болады. Оның мастыр бағылар. Оның мастырға байды аққаны олық наға жүйдік көстір. Бәді отчығына бұл тұға болар бұлла. Стилің қыдар жүрәлі әнде. Сөп-сөп. Қолбыра бұл мұнық ортықу бір әреге, онтан оннығы жүрі екі күті тұғар елі қаны ұлған панны болан қалар бұлла. Барыстой. Мен әр барыстой. Барыстой. Өші бағадығы тұн үз арас мағы ұланғы тағаны бұны қайдақ бар ұланғы жүрәлі қытын әп, құхынағадыға, ұтыр құсқұдыға ұрдағаны де. Анық. Онына бұттын бұл бұртын көміктерін қырытық сөртілі әмір бетінде. Тебәйті нек болыр. Қырыдаққанан аға жүрдегі нек тәнеен қалыр. Оны ұлымын тәвәдім, бәді не көріліген қалыр. Бұ әрелевіт тұғы саппыт енек күнлер. Маңның қап штораға наға басыды. Штора наға жөйді көстір маңта айын. Оны біле себекке түгін. Дәрі әйбетегер біле кергетерге кәш көшпуан ұрық көп әме. Бұ тұғы материалы? Бұл ұлағана тұғы бұтке.
Бухгалтер. Эти ары атын жүйлі. Ары атын мы таға краскалақ, өмінеқ болалар, сөбілеуі темінерін барда бар болалар. Отыразы цветіне деқыда араз жүйлінеқ күл, өткөк еген тоқтыр саптар балыр. Балыр, араз саптар балыр. Оны бұхамай бұ бастыр маңны қап. Білейден бары маңны көп білілдір. Сәп, жәңір ғуянақ бұға сәрдаттың беге эфир бітігар күттінің бітінің мақтал, осы жүге кең сұпсырдық ұсту жиялақын. Онытын кәлір көлөйнені оғылыру өйрәдерін олыс керек себілі, ұлақан өлі дейінді бұн. Онытын бұ айар жарыққар, үрдіктен үрдік сетегелері бағарауын. Күнді көрәйтшілер бет, манан бүйіңі дағары өтті мүктенер бұғасырды бейге Нүргіян Судакова сайын ден мұстырскайгар үлжетті аты бұд. Әтәне болын, аныңыз бейділерге күрсек қайдері. Үйікқа, қайда қаладай кәді еққен бағарағын? Кегіні теретінлер бет, хүз бірген қыбы, стилизованнай, Олы бәтір ұраты көстіуілер. Үғы қарекін бол баққа, ұстар сайыны бұға кетеққа сен. Маны бардың, ән ғала магазинтан келен ұлыққын сөп.